Tékniku EDTL ida mákina ko'a iha parte tilun nian, wainhira tesi hela ai-hali sanak ne'ebé tohar iha área kintál boot. Iha kinta-feira loraik, mais ou menus tuku 1 meiudia, tékniku EDTL hetan dezastre tanba mákina tesi ai nian ko'a iha parte tilun nian, wainhira halo hela servisu tesi ai-hali sanak ne'ebé tohar hodi taka estrada iha área kintál boot Eskola UNDIL nia oin. Komandante Bombeirus Munisípiu Dili informa, hafoin rona akontesimentu ai-hali tohar iha área kintál boot Eskola UNDIL nian, ekipa konjunta husi Diresaun Unidade Munisípiu Dili husi parte EDTL no Unidade Protesaun Sivíl, Bombeirus, to'o kedas iha fatin akontesimentu, hodi asegura motorista no komunidade iha fatin ne'e. Maibé, wainhira halo hela servisu, vítima hetan ko'a husi korrente mákina tesi ai nian. Ne'ebé, ami tuur hela, ami rona, ami liu de'it sá ami-nia rádiu baze ne'e, rádiu ida polísia ne'e, polísia bolu malu dehan, ai ida tohar, ne'e ami rona. Dehan parte iha UNDIL nian, ha'u bolu kedas ekipa, ha'u forma kedas ekipa, ha'u dehan antisipa ita bakas. Ne'e mak ami sai mai, sira konforme ohin, viziñu sira iha ne'e dehan, la sala nia tohar loloos iha 2 horas ida. Ida ohin kanek ne'e, kolega sira husi EDTL, ne'e mákina ko'a ai ne'e maka tebe mak hodi halai mai kona iha ne'e tilun ne'e. Ne'e korrente mak kona, ne'ebé agora daudaun ne'e nia hodi ona ba ospitál. Xefe Unidade Munisípiu Dili mós hateten, aleinde mákina ko'a tékniku EDTL, asesores fibra EDTL mós hetan estraga, kauza husi ai-hali sanak ne'ebé tohar. Akontesimentu hali-hun boot ne'ebé mak tohar, halo estragus ba materiál eletrisidade nian, ne'ebé hanesan transformadór 400 kVA ida, transformadór ne'ebé maka fornese ahi ba komunidade iha ne'e, ho mós asesores sira seluk, ho poste, fiu, no mós materiál sira seluk ne'ebé mak estragus hotu. Ohin ai tohar ne'e ita hetan informasaun husi komunidade. Sin, komunidade telefone, i depois ita halo kedas intervensaun mai iha ne'e. Iha akontesimentu ne'e rezulta mós motorizada rua, kareta ida no mós edifísiu Eskola UNDIL parte oin besik estrada ne'e mós hetan estraga. Ami aula tiha jam 12, jam 1, ha'u sai ba han, entaun ha'u mai fila mai atu fali aula jam 2 ninian. Entaun motór ha'u para tiha ne'e, entaun ha'u la'o tama ba laran, ha'u tama ba laran, dehan dosente seidauk tama. Dosente seidauk tama, entaun ha'u-nia kolega bolu ha'u ne'e atu sai mai atu ba tribunál. Atu ba tribunál, ha'u dehan ba, lae, ita tuur tiha uitoan lai mai ita bá. Entaun ha'u mak tuur, ha'u-nia kolega mak sai mai, sai mai foti nia motór atu bá tribunál mak derrepente ai ne'e tarutu, monu, entaun ha'u-nia kolega mós soe hela nia motór, halai tama laran. Ho akontesimentu ai tohar ne'e perturba mós movimentu transporte diresaun husi parte edifísiu Polísia Militár ba Balide, hodi hamosu engarrafamentu durante oras balu nia laran. Enkuantu vítima husi tékniku EDTL nian, ekipa konjunta transporta kedas ba Hospital Nasionál Guido Valadares, hodi halo tratamentu. Ekipa kobertura, GMN.